fyrir því líka. Ó, já. Besti vinu þinn Gangi illa Fyrir þér alltaf skakk og skjöl Hversu litin er Það skalltu muna víst og svo frá mér Það ég er vinu þinn Jæja, elsku minn Nú skal ég sko segja þér í hverju ég lendi Ég fór í tíma í aðra í dag Það var kjálan Maxan Þú veist alltaf hvernig hann getur verið Sjáu þetta, krakkar. Þetta dæmi mjög góða módelingu. Og maður veit aldrei upp að hverja aðri tekur næst. Angslang, blanglang, ræslang, slenglang. Akkurat. Já, og svo rakst ég á Berglindi. Ég held að hafa eitthvað mískilið hvað hann átti að vera að kenna. Þetta alveg útrúlegt. Hann átti að vera að kenna Flass. Krakka mínir, nú ætlum við að kíkja aðeins á Flass. Flass! Hakkalaka, smörflaka, klakkaflaka, tránslaka, klakkaklaka. Já, og svo kíktu ég hátíðin á stælinn. En Arnar kom náttúrulega ekki með þessu venna, en eins og allir vita að hann náttúrulega grammið til sætti. Ég er sko vinur þinn. Þú ert sko langbesti vinur minn. Ég myndi sko aldrei borða þig. Fyrir þér alltaf skakk og skjöl, hversu lítið er. Þá skalltum við það í sko. Já, hann Arnar, hann sem ekki krútt. Næst kýtti ég svo tökur á fyrsta ári. Það sem skemmtilegt að þetta átti sér stað því að Halla á að binna. En eins og allir vita það er binninn alltaf rauðhærur og Halli klikkar í. Hver er gátur núna? Nei, ástu mín. Þetta var sko ekki gert í After Effects. Trokkalokka! Trokkalokkalokk! Nei, ég fekk líka alveg nóg á öðru árinni eftir að aðtekki í gær. Þegar ég opnaði hurðina. Og aldrei eftir að trúa hvað ég sá. And what comes next? Hey, bust a move. And what comes next? Hey, bust a move. Hey, hvað er klukkan? Er ekki tónleikarnir með Subminimal að byrja? Yeah. Subminimal in the house! Hoppandi, þetta var yndislegt. Já, 10 skal það vera.